W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, pragnę w tej godzinie być przy Tobie, modlić się z Tobą, odczuwać każde bicie Twego serca, widzieć Twoje oczy, słyszeć każde słowo, czuć Twoją obecność. Pozwól mi, Jezu, stanąć blisko Ciebie, być blisko Ciebie. Zostań tu i ze mną się módl. Razem czuwajmy, razem czuwajmy. Zostań tu i ze mną się módl. Zostań tu i ze mną się módl, razem czuwajmy, razem czuwajmy, bracie, siostro. Zostań tu i ze mną się módl, razem czuwajmy, razem czuwajmy. Jezu, klęcząc przed Tobą, pragnę przejść razem z Tobą, przeżyć z Tobą 24 godziny Twojej męki, świadom swej nędzy i jednocześnie świadom Twojej mocy. Przychodzę, Jezu, do stóp Twoich, by przeżyć każdą z tych godzin razem z Tobą. Każda godzina Twego życia jest ważna, lecz te godziny, 24 godziny Twojej męki są zbawienne dla mnie. Dla mnie i dla każdej duszy. O Jezu mój, pozwól przeżyć mi razem z Tobą te godziny. Całym sercem w Twoim sercu.
całą wolą w Twej woli, całym ciałem mym w Twoim ciele. Jezu mój, pozwól mi dla większej chwały Twojej, dla dobra dusz, dla wielu dusz, Jezu, pozwól mi bracie, siostro, przylgnij teraz sercem, wolą i ciałem do Jezusa. Aby owocem tej modlitwy były łaski dla dobra dusz wielu. Modlitwa przed każdą godziną. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręce i kochające serce, aby zechciało wprowadzić mnie w bolesne rozpamiętywanie 24 godzin, w trakcie których dla naszej miłości chciałeś cierpieć tak bardzo w Twym uwielbionym ciele i w Twej najświętszej duszy, aż po śmierci na krzyżu. Proszę, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy będę rozpamiętywać pierwszą godzinę. Przyjmij, o miłościwy Panie Jezu, moją pełną miłości intencję, tak jak gdybym w sposób najbardziej efektywny i święty dopełniła tego, co chcę uczynić, i niechaj będzie to dla pożytku mojego i innych. Składam Ci dzięki, o mój Jezu, za to, że powołałeś mnie do zjednoczenia się z Tobą w modlitwie. Chcę sprawić Ci jeszcze większą radość i biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i będę się nimi modliła, wtapiając całą siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. Wyciągam ramiona, żeby Cię objąć. Składam głowę na Twoim sercu i zaczynam. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O Jezu, cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. O cichy i pokorny, uczyń serce me według serca Twego. Pierwsza godzina od 5 do 6 po południu. Jezus żegna swoją Najświętszą Matkę. Niebiańska Mamo,
Zbliża się godzina rozstania i przychodzę do Ciebie. O Matko, daj mi Twoją miłość i Twoje zadośćuczynienia. Daj mi Twoją boleść, bo wspólnie z Tobą chcę podążać krok w krok za ukochanym Jezusem. Jezus właśnie nadchodzi, a Ty z duszą przepełnioną miłością wybiegasz Mu naprzeciw, ale gdy Go widzisz tak pobladłego i zmartwionego, Twoje serce ściska się z boleści, słabniesz i nieomal upadasz u Jego stóp. O moja droga Matko, czy wiesz, dlaczego ukochany Jezus przyszedł do Ciebie? Ach, przyszedł, żeby się po raz ostatni z Tobą pożegnać, żeby powiedzieć do Ciebie ostatnie słowo, żeby otrzymać Twój ostatni uścisk. O Matko, przytulam się do Ciebie z całą czułością, do jakiej zdolne jest to moje biedne serce. Tak więc, obejmując Ciebie i przytulając, będę mogła również otrzymać uściski ukochanego Jezusa. Może wzgardzisz mną, a może nie jest to pociechą dla Twojego serca mieć blisko siebie duszę, która podziela Twoje boleści, uczucia i zadośćuczynienia. O Jezu, w tej tak rozdzierającej dla Twojego najczulszego serca godzinie, jakiejże nauki nam udzielasz o synowskim i kochającym posłuszeństwie wobec swojej Matki? Jaka słodka harmonia łączy Ciebie i Maryję? Co za słodkie oczarowanie miłości wzbijającej się aż przed tron Boga Przedwiecznego i przynoszącej zbawienie wszystkim stworzeniom na ziemi. O moja niebiańska Mamo, czy wiesz, czego oczekuje od Ciebie ukochany Jezus? Nic innego, jak tylko ostatniego błogosławieństwa. To prawda, że z każdej cząstki Twojej istoty nie płynie ku Twojemu Stwórcy nic innego, jak tylko nieustanny potok błogosławieństw i uwielbień, ale opuszczając Cię, Jezus chce usłyszeć słodkie słowo. Błogosławię Cię, o Synu. I to błogosławię Cię oczyszcza Jego słuch z wszelkich bluźnierstw i spływa słodko i łagodnie do Jego serca. Jezus potrzebuje Twojego, błogosławię Cię, aby je ustawić nieomalże jako zaporę przeciwko wszelkim zniewagom, jakich doznaje od stworzeń. Ja też łączę się z Tobą, o słodka Matko. Na skrzydłach wiatru chciałabym obejść całe niebo i poprosić Ojca, Ducha Świętego i wszystkich aniołów o błogosławię Cię dla Jezusa, abym w powrotnej drodze mogła Mu przynieść ich błogosławieństwo. A tu na ziemi chcę pójść do wszystkich stworzeń i prosić każde usta, każde uderzenie serca, każdy krok, każdy oddech, każde spojrzenie i każdą myśl o błogosławieństwo i podziękowanie dla Jezusa. A jeśli by ktoś nie chciał mi ich dać, uczynię to w Jego imieniu. O słodka Matko, wiele razy obeszłam wokół, prosiłam Trójcę Przenajświętszą, aniołów, wszystkie stworzenia, światło słońca, zapach kwiatów, fale morza, każdy oddech wiatru, każdy błysk ognia, każde poruszenie liścia, każde mrugnięcie gwiazdy, każde drgnienie natury, o, błogosławię Cię. A teraz powracam do Ciebie i łączę wszystkie moje błogosławieństwa z Twoimi.
Moja słodka matko, widzę, że jesteś pocieszona i uspokojona i że ofiarowujesz Jezusowi wszystkie moje błogosławieństwa jako zadośćuczynienie za bluźnierstwa i za przekleństwa, jakie otrzymuję od stworzeń. Składając to wszystko u Twoich stóp, słyszę Twój drżący głos, gdy mówisz: Synu, pobłogosław także i mnie. O moja słodka miłości, gdy będziesz błogosławił swoją matkę, proszę, pobłogosław także i mnie. Pobłogosław moje myśli, moje serce, moje ręce, moje kroki, moje uczynki. Razem ze swoją matką pobłogosław wszystkie stworzenia. O moja matko, gdy patrzysz na pełną boleści twarz Jezusa, pobladłą, zgnębioną i udręczoną, oczyma duszy widzisz cierpienia, jakie go wkrótce czekają. Widzisz jego twarz pokrytą plwocinami i błogosławisz ją. Jego głowę przekłutą cierniami, jego ociemniałe oczy, jego ciało storturowane biczami, jego ręce i stopy przebite gwoździami. I wszędzie tam, gdzie będzie szedł, Ty towarzyszysz mu ze swoimi błogosławieństwami. Ja też towarzyszę mu razem z Tobą. Gdy Jezus będzie smagany biczami, koronowany cierniami, policzkowany, przebijany gwoździami, znajdzie wszędzie razem z Twoim również i moje błogosławię Cię. Wznoszę ręce me wzwyż, z moich ust chwała brzmi, sercem pełnym wdzięczności błogosławić Cię chcę. Błogosławić Cię chcę, błogosławić Cię chcę. Sercem pełnym wdzięczności błogosławić Cię chcę. Błogosławić Cię chcę, błogosławić Cię chcę. Sercem pełnym wdzięczności błogosławić Cię chcę. Błogosławić Cię chcę, błogosławić Cię chcę. Sercem pełnym wdzięczności błogosławić Cię chcę. Dziękczynienie. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie Twojej męki, abym Ci dotrzymała towarzystwa i przybiegłam. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w boleści modlisz się, czynisz zadośćuczynienia i cierpisz, upraszając o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. We wszystkim starałam Ci się towarzyszyć. Teraz, gdy dla pełnienia moich obowiązków muszę Cię opuścić, chcę Ci powiedzieć: dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję Ci i błogosławię Cię, powtarzam 1000 tysięcy razy za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, jaką przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, jakich doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, chcę opieczętować moim: dziękuję Ci i błogosławię Cię. Błagam, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw,
aby w zamian mogło to spowodować zesłanie na mnie i na każdego Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Proszę, o Jezu, przyciśnij mnie do Twojego serca i Twoimi najświętszymi rękoma opieczętuj każdą cząstkę mojej istoty. Twoim błogosławię Cię, tak aby ode mnie do Ciebie nie płynęło nic, prócz nieustannego hymnu miłości. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie mój. Uwielbiam Twoje imię, Panie mój. Uwielbiam Twoje imię, Panie mój. Kocham Ciebie, Jezu, wznoszę ręce, dając cześć. Całym światem jesteś mi, uwielbiam Twoje imię, Panie mój. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.